Biasa Nabitta ko lisui pole maccarama, Pak, kadang-kadang dicemooh, kadang-kadang dilempari dengan kalimat-kalimat yang tidak enak didengar. Tapi narekko lettui bolana, dihibur oleh istrinya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, makanya tugasta idi makkunraie, tugasta idi yasengnge bene, Pak, Ibu, narekko engkai ambo anakta lisu pole kantoro'e, narekko engkai ambo anakta lisu pole maggalung, narekko engkai ambo anakta lisu pole majjama, tugas yang pertama adalah memberikan ketenangan narekko lettu yakko bolae. Aja na jo namakala dega pakkutanata. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala. Sesungguhnya, iyewe wettue, Pak e, kita sudah berada di tanggal 27 Rajab. Sekarang sudah masuk 28 Rajab. De'na isedding assisellengenna wettue, makkomo to mallalenna idi tau buloe lao Pangkajenne, dari Pangkajenne ke Parepare, begitu seterusnya aktivitas keseharian kita. Isalaiwi bolata na tau lao galungnge, lisuki pole galungnge, tau laosi pemeng okko bolata, seluruhnya berjalan tidak terasa, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Gangkanna, Pak, ilalenna tassiessoe, kadang-kadang kita cuma makkedawe, nappa mo seddi purana Juma, lettu siki pemeng okko Juma berikutnya. Nappa mo sedding Juma berikutnya, hari ini kita masuk pada bulan-bulan lagi, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ye, nappa mo seddi tamana Januari 2023, hari ini kita sudah masuk 18 Februari 2023. Nappa mo seddi purana malleppa Idul Adha tauwe, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Hari ini kita sudah masuk di bulan Rajab. Selesai nanti bulan Rajab, itu akan muncul bulan Sya'ban. Selesai bulan Sya'ban, kita akan kembali masuk bulan suci Ramadan. Selesai Ramadan, kita akan masuk di bulan Syawal. Begitulah perjalanan waktu, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya, Pak, engka tu aga-aga de' nulle tahangngi rupa tauwe. Sininna anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala, Pak, nulle maneng tahang tauwe sangadinna engka bawang siddi. Yako rupa tau, Pak, sehebat-hebatna rupa tauwe, sekuat-kuatnya rupa tauwe, mampu ditahan oleh manusia. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kalau manusia itu berbuat, seorang manusia yang hebat, narekko makkabbuai atassalang, pasti akan ditahan. Iye. Kendaraan, Pak, mangotoki, namola ri 160-na, Pak, per jam, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, namo maga lassinna to mammotoro, namo maga lassinna to mangoto, mampu ditahan oleh manusia. Apa itu? Dengan cara direm. Biasaki melihat pesawat, Pak, atau biasaki naik pesawat, biasaki makkappala luttu, maga lassinna kappala luttue, Pak, ketika akan mendarat di Bandara Internasional Makassar, namo maga lassinna itu mampu ditahan oleh manusia. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Tapi engka siddi anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala, Pak, itu tidak kuasa, de' nullei rupa tauwe tahangngi. Aga iyaro? Perjalanan waktu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaga jamaahna Masjid Nurus Syabab atau Masjid Ampi mulle tahangngi wettue, Pak? Ibu, engka jamaahna Masjid Ampi mulle tahangngi wettue? Degaga, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke lah, pala hari ini. Ye. Pak, toriasa je tu alewe malolo, Pak, di. Toriaseng alewe malolo. Maccammipi matu naita, iya laginna, Pak, biasa toriwaseng aleku malolo. Sekalinna wenni mannangnge, Pak, wettukku melolo ko masiji e maccammingnge. Allah, engkana ubakku tellukku he. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya, toriasengngi alewe malolo, Pak. Kalau hari ini, tabe, Ibu sekalian. Yako iyawe assoe, Pak, siruntuki pada-padatta, agai carita, Pak? Anrei carita. Yako siruntuki pada-padatta, yako siumuruki, yang kita cerita itu makanan. Iya. Tappa biasani lo manre coto koro Rappang. Engka pabbalu coto ko Pangkajenne baru, napodassi bawanna. Biasani lo manre coto ko Pangkajenne, engka pabbalu coto baru koro. Tapi 10 tahun yang akan datang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. 10 taung mangoloe, Pak, yako siruntu'ki pemeng, taniana coto icarita, taniana konro icarita, aga pale, makkada meni, "We, engka dottoro okkoro makanja ladde pabburana, paja mapeddi alelewe ko pura yanre." Itulah perjalanan waktu, Pak. Waktu yang tidak bisa ditahan oleh manusia. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya bersyukur kemarin ada orang tua santri, santri kita yang hari ini ternyata anaknya masuk di salah satu pesantren di Lanrang, Pak. Pesantren Muammar Gandhi. Anaknya ada tiga. Ya, sini Muhammad Naufal Ismail. Sudah mondok ya? Sudah mondok? Ya, Muhammad Naufal Ismail, kemudian Siti Nurul Khotimah, dan Salsabila Agus. Ya. Kita mengharapkan, Pak, tiga anakta iyehe yang masuk mondok di sana di Lembaga Tahfizul Quran, Pesantren Tahfizul Quran. Ya, mudah-mudahan insya Allah, ya, dalam waktu yang telah ditentukan. Ini nang, iya nanangi empai rampe, Pak, tentang perjalanan waktu. Bahwa waktu itu tidak bisa ditahan oleh manusia. Iyawe anakta tellue, Pak, dari Bulo ini, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, yang saat ini insya Allah mengenyam pendidikan untuk menghafal Al-Quran di Pesantren Muammar Gandhi. Mudah-mudahan insya Allah bisa mengikuti kakak-kakak sebelumnya. Karena kemarin itu, Pak, ada salah seorang santri kita di sana, di Muammar Gandhi, dalam rentang waktu 6 bulan, Pak. Iya, dalam rentang waktu 6 bulan, bisa menghafal Al-Quran 30 juz. Iya, mudah-mudahan anakta iye nangnge tellue irampewe, Pak, insya Allah bisa juga mengikuti rekan-rekannya. Insya Allah, kalaupun misalnya belum mampu untuk menghafal waktu dalam rentang 6 bulan, setidaknya dalam waktu yang telah ditentukan, misalnya 2 atau 3 tahun ke depan, kalau hari ini anak kita belum mampu menghafal Al-Quran, tapi insya Allah setelah mengikuti tahsin di sana, bisa kita targetkan 6 sampai 2 tahun atau 3 tahun ke depan kita mengharapkan iyewe anak kampotta e polewe okko Bulo, iyewe telluewe, kita mampu mengharapkan mudah-mudahan kembali nanti lisui pemeng lokko tengngana kampongnge. Apa? Dengan membawa himmilul Quran. Itu adalah generasi-generasi penghafal Quran. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Tabe, Pak. Jadi, pada kesempatan yang penuh berkah ini, saya sedikit akan membahas tentang peristiwa Isra Mi'raj, Pak. Kita mau petik hikmahnya saja. Apa kongka silessureng sellekku, Pak, tabe. Ya, kongka silessureng sellekku misalnya bahwa tidak meyakini dengan adanya peristiwa Isra Mi'raj, tidak. Itu terjadi dan dialami oleh Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira apa hikmah di balik peristiwa Isra Mi'raj itu? Ye, tabe. Di berbagai kitab yang telah dijelaskan oleh ulama-ulama kita, ye, najelaskangi bahwa ketika itu Nabi dirundung duka yang amat mendalam. Ye. Nakennai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu, sara ininnawa. Magi namasara ininnawa Nabitta, Pak, Ibu? Nasaba iyaro wettue dalam waktu yang hampir bersamaan, dua tau marappena Nabitta, dua tau kaminang marappena Nabitta, tau kaminang napojie Nabitta sallallahu alaihi wasallam, hampir bersamaan meloi makkasama wettunna lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Siapa itu? Yang pertama Abu Thalib, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Siapa Abu Thalib? Abu Thalib iyanaritu amurena Nabitta, Pak. Tau watanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Walaupun masih terjadi perbedaan pendapat bahwa apakah Abu Thalib nanti ini akan masuk surga atau bagaimana, itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memahami, yang paling mengetahui, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Yang jelasnya bahwa ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah, ye, wettunna Nabitta maddakwah, Pak, tulang punggungnya itu yang melindungi Nabi adalah pamannya Abu Thalib. Je, jadi engka tau mawatanna, Pak. Siapa? Abu Talib. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yako lao maddakwa Nabitta, Pak, engka mopa ni tau ri tauwe. Kade, "Aye, hati-hati ko melo kecca-keccai Nabi Muhammad. Engka amurena jago." Siapa? Abu Talib. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang membuat Nabi sedih ketika Nabi Abu Talib akan kembali kepada Allah. Melo lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak. Nabi mengatakan, "Wahai ammi, e amureku, puadai makkada la ilaha illallah." Ye. Narekko purai mupuada, bekka sisemmo naseng Nabitta. Narekko pura mupuada, saya yang akan menjadi jaminanmu, wahai ammi. Iya mancaji matu jaminanmu okko yolona Puang Allah Ta'ala. Saya yang akan menanggung kamu bahwa engkau adalah penghuni surga. Tapi apa yang terjadi, Pak? Ternyata wettunna ipamadang Abu Talib, engka toi Abu Jahal sibawa Abu Lahab okko sisi sebelah kirinya. Turi mabbici makkeda, "He, aja naje mupau yero, namanessa naje tungka neneta, agama riolota, aja na melo ko madosa, engkereng kamaneng ero, latta Uzza." Akhirnya, Pak, dalam riwayat itu meninggal, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Nabi bersedih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Nabi sedih. Apa yang menyebabkan Nabi sedih, Pak? Yang menyebabkan Nabi sedih karena amurena de' napuade makkeda la ilaha illallah. Turun ayat. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Turungi ayatna Puang Allah Ta'ala, Pak. Iponangi Nabitta, "Innaka la tahdi man ahbabta." Eh Muhammad, tania iko mawarengngi hidayah, tania iko mawarengngi petunjuk lao okko tau maladde'i mupoji. Walakinnallaha yahdi man yasha. Nengkia Puang Allah Ta'ala mi mawarengngi hidayah, Puang Allah Ta'ala mi mawarengngi petunjuk lao okko tau napurioe, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya tabe, Pak. Tania tu idi, Nabitta sendiri, Pak, ipodakko Puang Allah Ta'ala, apalagi ko bangsa nata. Tugas kita ini, Pak, hanya menyampaikan kepada orang. Ye, tugasta kita ini adalah penyampai. Ye, tania idi mawarengngi tauwe hidayah, bukan, tapi iya mawarengngi hidayah tauwe, Pak, barakka. Makanya yang hadir pada kesempatan ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih kita. Idi napitte Puang Allah Ta'ala, Pak, untuk hadir di tempat ini merupakan barakka hidayah nawarengngi Puang Allah Ta'ala untuk hadir pada pengajian yang penuh berkah ini. Alhamdulillah. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Nabi bersedih. Kemudian yang kedua, ye, kesesanna pattaro panrita makkeda, sekitar 2 bulan atau 3 bulanmi matena amurena Nabitta, Pak. Mate toi benena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ye. Orang yang selalu menghibur ketika Nabi bersedih, ye, adalah istrinya yang tercinta, yang amat dicintainya. Makanya, Ibu, tapake pakaianna Khadijah, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ibu, satu-satunya istri Nabi yang tidak dimadu itu, Bu, cuma Khadijah. Makanya idi uranewe aja tamacapa, cedde-cedde tappa melo si mabbene dua, tellu, eppa. Kada apa? Ikut sunnah Nabi. Kalau moki ikut sunnah Nabi, Pak, matepi bene pertamata, nappaki mabbene dua, tiga, empat. Karena Nabi seperti itu, Pak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, de' nengka nabbenengi Khadijah. Satu-satunya istri Nabi yang tidak dimadu adalah Khadijah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Magi na de' nayabbeneng Khadijah, Bu? Karena Khadijah luar biasa sangat cintanya kepada Rasulullah, demikian pula halnya luar biasa cintanya Nabi kepada Khadijah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna wettunna mate, Pak, luar biasa liwa sarana Nabitta. Ye. Biasa Nabitta ko lisui pole maccarama, Pak, kadang-kadang dicemooh, kadang-kadang dilempari dengan kalimat-kalimat yang tidak enak didengar, tapi narekko lettui bolana, dihibur oleh istrinya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, makanya tugasta idi makkunraie, tugasta idi yasengnge bene, Pak, Ibu, narekko engkai ambo anakta lisu pole kantoro'e, narekko engkai ambo anakta lisu pole maggalung, narekko engkai ambo anakta lisu pole majjama, tugas yang pertama adalah memberikan ketenangan narekko lettu yakko bolae. Aja najo namakalak dega pakkutanata. Pole tegaki, niga tau tasubawang, siaga dita balanca, mappake baju agaki, tette siaga pi talisu, dan seterusnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. De toga makkoro kue? Engka? Engka. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Bahkan, engka nengka siddi wettu, Pak. Tengnga benni nalisu Nabitta pole maddakwah. Nih, tengnga benni nengka lisu Nabitta pole maddakwah. Wettunna tengnga benni, Pak, ternyata Khadijah depa namatinro. Magi na de namatinro, Pak? Suladda luserangi anakna Fatimatuz Zahra, na de namelo matinro anakna Fatimah. Iye. Engkani Nabitta, Pak, tengnga benni pole maddakwah, engka mopi anakna naluserang. De je namelo, makkeda Nabitta, "Ya Khadijah, magi na depa namatinro?" Nakkeda, "Engka je anakta kasi depa namelo matinro, surona Puang Allah Ta'ala." Akhirnya, Pak, Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wettunna terri Fatimah Az-Zahra, wettunna terri anakna, makkedaiwi Nabitta napodangngi benena, "Tareyakka megare naiya mepa i anakta, naiya luserangngi agama melo ipaja terri." Ye, tangkalingai, Pak. Kira-kira idi ko poleki galungnge, Pak, tangasso? Ye, nengka anakta biccu, natori boreng anakta de namatinro, aga tapodangngi beneta? Ye, apa lawissengngi iya ko urohane, Pak? Liwa caina ko terri anakna, tapi tania anakna nacairi, ni tau nacairi. Benena. Ye, aga manaje tumpiga okko bola. Engka anak de tori-tori dia managamu jampangi, la haula wala quwata. Nabi, Pak, memberikan contoh, tengnga benni nengka lisu Nabitta, terri anakna, nala anakna alena luserangngi. Setelah tidur Fatimah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, begitu lelahnya Nabi Muhammad, Pak. Ye. Matekko ladde'i Nabitta pole maddakwah, akhirnya Nabi terlelap, tertidur dalam pangkuan Khadijah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Matinroi Nabitta, Pak, dalam pangkuan Khadijah. Dalam riwayat itu dikatakan makkeda, iyaro ulunna Nabitta, Pak, okko yase'na poppanna Khadijah. Bu, iyaro ulunna Nabitta, Bu, okko yase'na poppanna Khadijah. Contohnya seperti ini misalnya. Iya. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iya. Maga tasedding idi, Bu. Pole ambo anakta galungnge, tette arua meni kasi nengka lisu liwa takkona. Iya. Sakalinna idi purani mannasu, pura toni massempajang. Istirahatki menonton-nonton televisi, sinetron. Iya. Tiba-tiba kasi engka ambo anakta massorongengngi ulunna, melo toiro kasi naccontoi Nabitta, nataro ulunna ko yase'na poppanna benena. Iya, aga tapodangngi lakketta, Bu? Micai Bapak. Ye. Ye. De, aga tapodangngi, tasokkangngi ulunna makkeda makatona leda-leda uroani, matoani ana. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ye. Nabi tidak, Pak. Khadijah tidak. Wattunna memma tinrona lakkenna, Pak. Okko yase'na dalam pangkuannya ini. Ketika Nabi terlelap dalam tidurnya di atas pangkuan, dalam pangkuan Khadijah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Andaikan engka namo toai, Pak, pasti de napakedoi ajena nabampai namoe. Begitu, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan dalam riwayat ini dikatakan makkeda, wattunna memma tinrona Khadijah, wattunna memma tinrona Nabitta, Pak. Apa yang dilakukan Khadijah? Ternyata Khadijah de napaja napatetteki mata rupanna lakkainna, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iya. Dalam kondisi memma tinrona, Pak, Nabitta, Khadijah de napaja natangnga rupanna lakkainna. Iye. Engka matu nasehat na to panritata ko tujunna, Pak, Ibu e. Makkeda magi naparellu, yako matinroi beneta, yarega matinroi lakketta, magi naparellu itangnga rupanna. Ye. Dan ketika Khadijah memandangi wajah Rasulullah, de'na seddingi alena Khadijah, Pak, Ibu, mitti wae matanna Khadijah. Nih, hadirin jamaah yang dirahmati Allah. De'na seddingi alena mitti wae matanna Khadijah. Iyaro wae matanna Khadijah, Pak, mitti pas teppa okko pilina Nabitta. Wettunna tappa iyaro wae matae okko pilina Nabitta, tappa langsungi moto lengeng Nabitta sallallahu alaihi wasallama, nakarawai iyaro wae matae makkuewe, ternyata iyaro wae matae mapella. Makkedaiwi Nabitta napodangngi Khadijah, "Ya Khadijah, magi muterri? Khadijah, musesse'gi alemu iya Muhammad sebagai lakkemmu? Wisseng e Khadijah, wettunna de'pa upubeneki, idi'na makkunrai kaminang sogi ilalenna iyewe kampongnge, tapi sipunenna puraki upubene, cappu maneng waramparatta upake maddakwa okko lalenna puria Puang Allah Ta'ala." Aga naseng Khadijah, Pak? Khadijah dengan tegas menjawab, "Demi Allah, ya Rasulullah. Iye, de' nengka usessai aleku iya Khadijah sebagai beneta. De' to nengka usessai cappu waramparakku tapake maddakwa okko lalenna puria Puang Allah Ta'ala. Iyami nassabari uterri iyewe wettuewe, e surona Puang Allah Ta'ala. Nasaba niga maneng missengngi, narekko baja sangadie, marioloka mate na idi, e surona Puang Allah Ta'ala, niga natau bantuki untuk lanjutkangngi risalah agamana Puang Allah Ta'ala." Ini, Pak, luar biasanya Khadijah. Makkedawi Khadijah, "Niga maneng missengngi, e surona Puang Allah Ta'ala, narekko baja sangadie, narekko matena, engka apa umma'ta okkoro suwali salo? Muddani okko idi, nameloki mattekka lo mewe suruntu umma'ta, tapi ternyata de' gaga wedding lala tola." Aga naseng Khadijah, Pak, Ibu? Makkedawi Khadijah, "E surona Puang Allah Ta'ala, lao laloki keai kibburukku, talai buku-bukukku, tapasisambung-sambungi, tapancajiwi jembatang, tolai mattekka lo mewai umma'ta suwali salo." Luar biasanya istri Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya wettunna mate Nabi Khadijah, Pak, Nabi bersedih. Wah, ketika Nabi dirundung duka yang amat mendalam, mate amurena, mate toi benena dalam waktu yang hampir bersamaan, diboikot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak. Luar biasanya cobaan yang dialami oleh Rasulullah, Pak. Diboikot. Iya. Aga jero bicara ogina yaseng diboikot? Yasengnge diboikot, Pak, makko contona. Misalnya, kada aja gaga beti-betiwi ero. Iyaro yaseng diboikot, aja gaga mewai ada. Jadi namo sogiki, Pak, yako nassiddiki tauwe tassikampong, meloka misalnya lo melli werre okkoro pabbalu'e, engka werre nasitongenna tapi makkutana jolo, makkeda niga ko iko? Subawanna koga Muhammad? Narekko subawammu Nabi Muhammad, dena ipabbeliko. Ye, dena pabbeliki, Pak, padahal engka duita meki melli, dena pabbeliki. Itu dibilang, itu yang dimaksud dengan diboikot, hadirin jamaah yang dimuliakan. Sampai akhirnya Nabi memutuskan, engka mopa harapan Nabi, makkeda Nabi Muhammad, "Saya tinggalkan kota Mekah menuju ke satu daerah, yaitu namanya negeri Taif." Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Harapannya Nabitta, Pak, makkeda, "Yako lettuka matu maddakwah okko negeri Taif, mungkin saya akan disambut dengan penduduk di sana." Tapi apa yang terjadi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Mallalengngi Nabitta, Pak, nasalai kota Mekah menuju ke negeri Taif yang jaraknya kurang lebih 100 kilometer, Pak. Tabayangkan nih, Pak, kita garis bawahi, mallalengngi Nabitta subawa anak angkatna Nabitta yasengnge Said bin Harithah. Ye, siaga eganna nalalengi, Pak? 100 kilometer. De'na mappada lalengnge pole okko Bulo lao Makassar makkeda makanja lalengnge, tidak. De' nakkeda engka lampu jalan, tidak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sekalinya lettu iya koro, Pak, iya to melo mattama ko kampongnge negeri Taif. Ternyata Nabi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, engka manenni penduduk kampongnge massu tajengngi. Makkeda tajenna, manrasano. Jadi pas lettu Nabitta apa? Aga podangngi Nabitta, Pak? Nabi dihina, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi dihina. Aga podangngi Nabitta, Pak? Lai podangngi Nabitta kata-kata yang sangat keji. Aga podangngi Nabitta? Makkeda, "Eh Muhammad, tania bangsanamu wedding mancaji nabi. Eh Muhammad, tania bangsanamu wedding mancaji pemimpin. Iya iko Muhammad anak yatimmo. Iya iko Muhammad anak kasiasimo. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan dalam riwayat dikatakan, Nabi dilempari dengan batu, Nabi dilempari dengan kayu, Nabi dilempari dengan tulang belulang. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Sampai akhirnya, Pak, ternyata engka siddi batu berhasil kennai Nabitta, maddara bitina ajena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak. Iya. Kemarin ada seorang ulama kita yang menjelaskan, makkeda, datang malaikat Jibril, Pak. Makkeda, "Eh Muhammad, narekko engka daramu sitetti mitti okkoro tanah Taif, di negeri Taif itu, pasti aku akan hancurkan negeri Taif itu." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya Nabi, Pak, nataha darana kasi de namitti. Wettunna sudah dihina Nabi begitu, Pak, Nabi berjalan dengan anak angkatnya Zaid bin Haritsah, tamai okko siddie kebun kurma, kemudian sandar, sanrei Nabitta, Pak, Ibu. Okkoro siddie batang karoma, kemudian Nabi maddarari okko yolona Puang Allah Ta'ala. Ini, Pak. Iya. Tapi sebelumnya, engka malaika laiutus okko Puang Allah Ta'ala, ipodangngi makkeda, "Malaika penjaga gunung, laoko podangngi Nabi Muhammad, aga napuilori." Ditanya Nabi, Pak, "Eh, ya Rasulullah, iyako taparentangengnga, eh, surona Puang Allah Ta'ala, makka iyaro bulu'e, lauwakkai iyaro bulu'e, upateppai manengngi masyarakatna okkoro, pendudukna okkoro negeri Taif." Apa jawaban Nabi yang keluar dari mulutnya yang mulia itu, Pak? Aga jawabanna Nabitta, Pak? Makkedaiwi jawabanna Nabitta, "La, jangan. Fa innahum qaumun la ya'lamun." Demi tu kasi napahangngi iyaro umma'e makkada aga melo ubawa lo okkoro. Seandainya napahangngi, de natuna-tunaika, demi napahangngi. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, luar biasanya Nabitta, Pak. Coba gere idi. Coba gere idi, Pak. Ye, misalnya loki siddie kampong. Natuna-tunaiki tauwe, nakkada-kadaiki tauwe. Sembarang napodangngi tauwe. Tappa engka malaika lo bicikki makkeda, "Eh, Pak Haji, atte'ni Pak Haji, lo wakka iyaro buluna Latimojong lo patappai okkoro siddi kampongnge." Aga tapodangngi kada, "Lo lalo nu sija muakkai." Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Nabi tidak, Pak. Di sini pelajaran makkeda, sungguh siddi kemuliaan, Pak. Siddi derajat, derajat terhormat nawarengngi Puang Allah Ta'ala di saat kita mampu membalas, Pak. Ye, wedding lai balas tauwe engke mappike jaja okko idi. Wedding ibalas seddie tau engke pakatunaki, bisa, mampu kita untuk membalas. Kemudian kita tidak membalasnya, sesungguhnya kita mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Sanre i Nabitta, Pak, okko siddie batang karoma. Iya, dalam kegalauan, dalam kesedihan itu, Nabi mengangkat kedua tanganna millau doangngi Nabitta, Pak. Di antara makna doanya, makkedawi parillau doangenna Nabitta, Pak. Dan inilah yang menjadi asbab sehingga turun perintah untuk dilaksanakan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak. Iya. Aga parillau doangenna Nabitta, Pak, yang mampu menggoyangkan tiang-tiang aras. Makkedawi di antara doanya, "Ya Rabb, aku akui kelemahanku, ya Rabb. Mangaku ka, Puang, makkeda malemma ka, Puang. Iya. Degaga wedding bantuka ilalenna menyebarkan syariat agamamu, iya, Puang, iya, kecuali idi, Puang. Iya. Aku pasrahkan diriku. Lo wabberengngi aleku, Puang, lo okko idi. Iyako makkedaki, Puang, eh Muhammad, laoko allalekko lo okkoro kampong mabelae. Kemudian ternyata lettu ka, Puang, okkoro kampong mabelae. Ternyata wettukku lettu okkoro kampong mabelae, napakkatuna toka tauwe, napiki jaja toka tauwe. Dena magaga, Puang. Atau makkedaki, Puang, eh Muhammad, engkaro daerah macawe e, attekka kokkoro daerah e. Ternyata mattekkaka okkoro daerae, Puang. Ternyata napakatuna toka rupa tauwe, Puang. Saya ikhlas, ya Allah. Relaka, Puang, namo aga nagorengnga tauwe. Sepanjang de' tamacai okko iya, Puang. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi-agi taparentangekka, Puang, sepanjang de' gaga caita okko iya, Puang, namo aga nagorengnga tauwe, narekko engka moka ilalenna riota, itu doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mampu menggoyangkan tiang-tiang aras. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, akhirnya apa yang terjadi, Pak? Nabi kembali, ya, Nabi kembali ke Mekah. Kemudian di sinilah terjadi peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jam berapa masuk Isya? Depa? 30 menit ya? Jam 7.35. Ya, masih 10 menit lagi ya. Masih 10 menit lagi. Oh, mau nih ya? Iya. Jadi pas nanti bunyi saya berhenti. Ya, hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Ya. Turun perintah Isra, Pak. Ya. Makanya di dalam Al-Quran, di surah Al-Isra, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Ye. Ayat ini, iyewe ayat e, Pak Ibu, napammulaiwi Puang Allah Ta'ala dengan kalimat tasbih. Napammulaiwi Puang Allah Ta'ala dengan kalimat subhana. Iye. Makkedaiwi anre gurutta pattafsir e. Tungke-tungke ayat iye engkai napammulai Puang Allah Ta'ala dengan kalimat tasbih. Contohnya, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Itu ada peristiwa yang sangat dahsyat dan luar biasa. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya, Pak, salah satu mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Isra Mi'raj. Itu salah satu mukjizatnya Nabi Muhammad, Pak. Iya, karena kenapa? Makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala. Niga iyaro Puang Allah Ta'ala? Puang iya engkae pallaleng penniwi atanna Muhammad. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Ini yang kita analisa. Magi nakkada Puang Allah Ta'ala abdihi, subhanalladzi asra bi abdihi. Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala, Puang iya engkae pallaleng penniwi atanna. Iye. Kenapa kata-kata abdun, kata-kata ata? Magi de' nakkeda, "Subhanalladzi asra bi rasulihi." Magi de' nakkeda rasulna? Kenapa yang disebut adalah hambanya? Dan hamba ini majjello'i lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak. Ingat bahwa gelar yang paling tinggi di sisi Allah hari ini dan seterusnya, Pak, adalah ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mengakui kita sebagai hambanya. Nasaba, Pak, makega tau matu mengaku sebagai hamba Allah, tapi ternyata penghambaannya ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Coba buka ki dalam Al-Quran, Pak, di. "Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wal yaumil akhir." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wa ma hum bimu'minin." Maka engka matu tau, Pak, mengaku beriman kepada Allah. Engka matu tau, Pak, makkeda, "Mateppe'ka, Puang, lokko idi." Engka matu tau mengaku makkeda, "Iya, Puang, ataka lokko idi." Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hi, tania iya Puangmu. Tania iko atakku." Magai, Pak? Karena hari ini terlalu banyak orang yang hari ini diperhamba oleh jabatan. Hari ini terlalu banyak orang, maka ladde ega tau, Pak, terlalu diperhamba oleh harta keduniaan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na to makkeda makkoro, Pak, titani buktinna makkokkoe, Pak. Iye. Nadapi wettu mangaribi, Pak. Mereka tidak memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bangngi, Pak, bangngi ko masiji e. Hayya 'alas shalah. Tapi apa yang terjadi? Ketika azan berkumandang, mereka lebih mendahulukan pekerjaan-pekerjaan duniawinya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Di hari Jumat, Pak, makkita matatta ko Juma'i, Pak. Ketika khatib di atas mimbar, engkani pakkatobbae okko yase mimbare, apa yang terjadi di sebagian orang? Engka mopi sibuk mappelo okko yawana manarae. De to gaga koe. Mega. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Bagaimana caranya, Pak? Kita ini mengaku sebagai hamba Allah, tapi mega mopa parentana Puang Allah Ta'ala yang kita lalaikan darinya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala, Puang iya engkae palaleng penniwi atanna. Tabe Puang, tabe hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bahwa Nabi Muhammad, Pak, melaksanakan, melakukan perjalanan bukan karena kehendaknya. Tania elona Nabitta, Pak. Niga pale punna elo, elona Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pada laona, Pak, narekko engka, pada laona narekko tangkalinga kareba ya, tabe, misalnya. Tangkalinga kareba nangnge, matu misalnya ko pura issa, tangkalinga kareba makkada, "Wih, masoli gare allinna manu kampongnge okko pasarappa ko bajai." Pasarappa baja di? Ya, pasarappa baja hari Ahad. Ya. Masoli gare allinna manu kampongnge okko rappa ko bajai. Sakalinna matu, Pak, tette 3 subuh, ye, laoki tikkengngi manu puteta. Tatikkengngi manu putewe, sakalinna puraki massempajang subuh, tabawai lao Rappang meloki balu'i. Tapi ternyata lettuki pasarappang, ternyata masempomi allinna manu'e. Ai, de najaji lao balu. Tapalisui pemeng manu puteta, Pak, tapatamai pemeng rabbangnge. Iye. Sakalinna siruntu'i manu putewe sibawa manu bolongnge ko ilaleng rabbangnge, maccaritai manu putewe. Makkeda, "Bo, poleka iya nangnge subue Rappang." Nih, hadirin jemaah yang dimuliakan. Iye. Makkedaiwi manu putewe, napodangngi manu bolongnge, "Wae, poleka iya pasarappang." "We, maka pale rua iro yaseng pasarappa da?" Makkedai iyaro manu bolongnge, "Pabbelleang ladde saiye, sianna nengka mupole." Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye, seperti itulah Isra, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ketika Nabi menyampaikan kepada Abu Jahal paginya, makkedawi Nabitta, "We, poleka ipallalempenni nangnge wennie, poleka dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa Palestina, dari Masjidil Aqsa saya dimi'rajkan, naik ke langit pertama, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Di atas langit ketujuh ada Baitul Ma'mur, di atas Baitul Ma'mur ada Sidratil Muntaha, dan seterusnya." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nappa makkedawi Abu Jahal, "Lisu matoko pemeng nangnge subue?" Nakkeda, "Lisu matoka." Nakkeda, "Mullega pauwi itu Muhammad kareba mupoleangnge, lo pasippulung manengngi tauwe ko kampongnge nappa mucaritang." Makkeda Nabi Muhammad, "Lo lalo no pasippulungngi lo caritangngi." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dan ternyata wettunna Nabi menyampaikan peristiwa ini, Pak, engka nangnge mappada iyaro manu bolongnge sibawa manu putewe. Makkedawi iyaro manu bolongnge, "Mabbelleko manu pute, pekko caramu melo mallalang lao Rappeng nangnge subui nappa engka matoko lisu wettunna ele? Iyako iko melo mallalang, manu lai mallalang, Pak, lettu iyako kantor desa Bulo, runtu'i manu makkunrai, pada salama." Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nengka iyaro manu'e makkoro, Pak? Karena tania elona manu'e melo lao Rappang. Niga pale punna elo? Elona iyaro punnai manu. Seperti itulah Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi diperjalankan, Pak. Dalam perjalanan itu, ya, ada peristiwa yang maha dahsyat yang dilihat oleh, dialami oleh Rasulullah. Aga nita Nabitta, Pak? Di antaranya, engka siddi tau mappake talliwa-liwa, mappake emas, intan, berlian, penno ko watakkalena. Makkedawi iyaro tauwe, "Eh Muhammad, cengako cinampa mitaka, namo cinampa moha." Naengkia Nabi Muhammad de' nitai, bahkan napatterru jokkana. Kemudian pada akhirnya Nabi bertanya kepada malaikat Jibril, "Ma hadza ya Jibril? Akkalarapangeng aga iyaro nangnge iyaro saddae, eh Jibril?" Makkedawi malaikat Jibril, "Eh Muhammad, sitongeng-tongenna iyaro engkennangnge tau okko yolomu, mappake talliwa-liwa, emas, intan, berlian, dan seterusnya, memakai kemewahan, sesungguhnya itu adalah panggilan dunia. Bennengngi, eh Muhammad, engkako bati-batiwi iyaro rupa tauwe, niscaya ummatmu akan lebih cenderung kepada panggilan dunia. Nalebbirengngi patujui jama-jamang linona daripada kehidupan ukhrawinya." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aggurua, Pak, makkada, sadangkagga Nabitta wettunna Isra ipallaleng penni Nabitta, de' nabeti-betiwi iyaro saddae, de' nabeti-betiwi iyaro rupa tauwe, tapi kenyataannya mega mopa tau makkokkoe, Pak, e, nalebbireng mopi patujui jama-jamang linona dibandingkan dengan kehidupan ukhrawinya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sampai di Masjid Palestina, Masjid Aqsa. Lanjut, naik langit pertama. Ini ada hikmah. Iya. Ini saya dengarkan langsung dari guru kita, Gus Faiz. Apa yang beliau sampaikan? Kenapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, dipertemukan dengan Nabi Adam alaihi salam di langit pertama? Iya. Engka hikmah nataro Puang Allah Ta'ala, Pak. Makkada aga hikmana? Iyaro Nabi Adam alaihi salam ipancajiwi okko ilalenna suruga. Monini. Saya tambah sedikit ya. Ya. Nabi Muhammad dipertemukan dengan Nabi Adam. Nabi Adam, Pak, diciptakan di dalam surga. Ipancaji Nabi Adam okko ilalenna suruga. Kemudian, taniai okko suruga monro maradda. Tegi pale, Pak? Diturunkan ke dunia. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, "Eh Adam, silakan nikmati seluruh fasilitas yang ada di dunia. Pake manemmoi, anre manemmoi mupujie, pigo manemmoi mupujie, tapi ingat bahwa satu saat engkau akan kembali ke negeri asalmu." Iyawe mabbere pangaja lo okko idi, Pak. Makkedaiwi seolah-olah Nabi Adam menyampaikan kepada Nabi Muhammad, "Wahai Nabi Muhammad, semakin engkau naik dari langit pertama, kedua, sampai ke langit ketujuh, bahkan di atas langit ketujuh, semakin mega tu matu pappinyameng mulolongeng. Tapi ingat Muhammad, aja mallupaiwi bahwa engkau akan kembali ke daerah asalmu." Iye, Pak, e, mancaji pelajaran lo okko idi. Maka ladde ega tau makkokkoe, Pak, e. Ketika menikmati fasilitas iye engkae iwarengngi ko Puang Allah Ta'ala, apa yang terjadi? Takkalupa, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iwarengngi paddissengeng okko Puang Allah Ta'ala. Mega paddissengenna, tapi ternyata napakariawa padanna rupa tau. Mega tau, Pak, diberikan kemuliaan dalam bentuk harta. Tapi apa yang terjadi? Ternyata itu hartanya menyebabkan dia sombong di hadapan Allah. Mega tau, Pak, ketika diberi amanah, matanre pangkat dan jabatannya, tapi ketika menduduki jabatan, apa yang terjadi, Pak? Mereka lupa negeri asalnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya ingin tutup ceramah ini dengan sebuah statement bahwa tabe, Pak. Ketika Allah memberikan kemuliaan kepada kita dalam bentuk ilmu, tapake iyaro paddissengetta untuk masuk ke dalam surganya Allah. Narekko pale nawarengngi Puang Allah Ta'ala, Pak, napawarekkengengngi Puang Allah Ta'ala waramparang asogireng ilalenna atuo-tuongeng linota yewe, tapakkegunai iyaro asogirengetta nasabari natotama ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Narekko iyewe assewe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Allah memberikan kemuliaan kita menduduki satu jabatan yang terhormat di hadapan manusia. Jadikan jabatan itu sebagai alat, jadikan jabatan itu sebagai jembatan menuju ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese labbiretta maneng, tennapodo muna nawarengngi Puang Allah Ta'ala barakka ilalenna atuo-tuongetta iye, dan pertemuan kita ini menjadi wasilah nasabari napaturungngi pammase marajana Puang Allah Ta'ala. Iyaro nangnge ro anak-anakta tellue engkae massikola okko pesantrengnge, makkapala Al-Quran, kita doakan. Mudah-mudahan iwarengngi allomo-lomongeng okkoro anakta iyaro nangnge tellue. Iwarengngi allomo-lomongeng kesabaran kepada kedua orang tuanya, supaya mereka tekun belajar, mereka mendapatkan hidayah dan berkah untuk senantiasa belajar dan terus menghafal Al-Quran, dan setelah menghafal Al-Quran, mengamalkan isi kandungan Al-Quran, napaturu toni tu barakka pammasena Puang Allah Ta'ala. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.